Alistar, que desde siempre fue un gran guerrero con una temible reputación, busca venganza por la muerte de su clan a manos del Imperio Noxiano. Aunque haya sido esclavizado y forzado a tener una vida de gladiador, su voluntad inquebrantable fue lo que impidió que se convirtiera en una bestia completamente. Ahora, libre de las cadenas de sus anteriores amos, pelea en nombre de los desamparados y desprotegidos, usando tanto su furia como sus cuernos, pezuñas y puños como armas. Esta es la historia de Alistar, el Minotauro. Contemos un dato curioso de Alice. Es un toro. No, su nombre significa defensor, brocito. Y viene del escocés. Nombre es defensor y viene del escocés. Si es un nombre de un defensor, imagino entonces que está defendiendo algo. ¿Qué defiende? Ya te darás cuenta en la historia. Ok, me estás dejando con la intriga, hermano mío. Oye, pero No qué entiendo por qué imponente. en LOL, China tiene 4 dedos y en Latinoamérica le quitaron uno. ¿Qué Ah, caray. significará? En Sí. LOL, ¿en China tiene 4 dedos? Sí, y aquí tiene 3. Ah, caray. Pero No, ¿por qué será? es al revés, ¿no? Aquí tiene 4 y en China tiene 5. Porque el 4, No. yo le veo en la imagen que tiene 4 dedos aquí. Tiene 3 dedos y el pulgar. A ver, espera, te paso la ilustración. La imagen tiene 3 dedos, sí, como dice Igor, y el pulgar son 4. Ujú. O sea, porque en China el número 4 es de mala suerte y está asociado a un problema que tuvieron con un problema étnico, algo así, de que le cortaban el dedo a un sector de la población que era marginado y eran como considerados inferiores o algo así. Yo lo decía por esta skin que estaba antes. Sí, en esa tiene 3, En esa tiene 3. pero ¿por qué Y es haz de Alistar cuenta, español o mexicano? lo- los entonces los personajes de 4 dedos allá en China están como mal vistos porque se entiende como una burla a ese sector de la población. Entonces, entendería que tuviera 3 o 5, pero 4, no, 4 es como decirle a ese sector de la población, STM. Oh, es como el piso 13 aquí. Por ejemplo, que hay muchos edificios que no tienen ese piso. Saltan Sí, del 12 al 14. igual ahí en China se saltan el 4. Pero se lo toman muy en serio entonces todo ese rollo de 4 de la mala Sí, suerte. es de A la ver, mala suerte y es algo cultural, o sea, pero ¿por qué es de mala suerte? Significa... sí, el número 4 en debe China tener un significa muerte. significado. Ah, significa Sí, muerte. significa muerte. Ah, no, oye, si yo tengo un número que significa muerte, yo no lo uso tampoco. Estás loco. Aquí en México el 5 significa muerte Yo no usaría el 5 en México, entonces. y viene de la cultura náhuatl. Y el 7, vaya, es igual que el 7 significa lo mismo que en la mitología cristiana, por decirlo de alguna forma, que es como lo más perfecto. Ah, el 7, sí. O sea, como que coinciden mucho no sé por qué sea, las, los significados de los números con la fe cristiana. Pues está muy bien, ¿eh? ¿Cómo va el podcast con datos curiosos, Rosita? ¿Tienes algún otro dato curioso de Alistar aparte de qué significa protector en... ¿Qué dijiste? ¿Holandés? Espérate. Mira, para que te guíes. Viene en gaélico escocés, ¿ok? Y significa protector. Ujú. Vale. Y en gaélico escocés sale Alasdair y hacen un juego de palabras con una instancia en griego antiguo que significa defensor y lo armaron y sale Alistar. ¡Tarán!
¿Algún otro dato curioso? Bueno, y también de ahí sale para protegerse, defender y hombre. Qué bonito. Dice que cito en el chat. Otro dato curioso de Alistar es que coge como un toro y sin usar pastillas. Tu, tu, tu. Pero bueno, vamos con la historia, ya que iniciamos con los datos curiosos. No, ya estamos grabando desde los datos curiosos, ¿eh? Es que aparte de que iba a ser un podcast cortito porque su historia es muy corta, ya con esto ya extendimos como 10 minutos, así que muy bien ahí. Ah, perfecto, ¿Melón? perfecto. ¿Melón? Pues Melón no Está con llegó, Kakaroto. Está bien, está bien. no llegó, iniciemos. Bueno, ya que está... Ay, se va, ¿por qué te vas? ¿Por qué se va? Si ya estás Ven en el aquí. podcast. Ven aquí. Ala. Bueno, estamos el día de hoy. Naru. Hello, bellas Bienvenida. personitas. Y también está Igor, como siempre. Hola, hola chicos. Hola. Y hoy tenemos otro invitado nuevo en el podcast. Un gran amigo de Chaos Kingdom, Archie. Esa gente en qué está. Un gustazo estar aquí. Un honor tenerte aquí con nosotros el día de hoy, Archie. Y bueno, No, hermano, el placer es mío por haberme invitado. Gracias, gracias, bro. Y estamos en el episodio número 6. Hablaremos, como ya lo escucharon, dio datos curiosos la brusita Naru, de Alistar, el Minotauro de League of Legends. Para los que quieran darse una idea de cómo se ve, está ahí en KHK Podcast, en el canal de texto que está aquí arribita. Para los que no están en el server ni en el podcast en vivo, que están escuchándonos en Spotify o en cualquier otra plataforma, es un minotauro básicamente, o sea, un toro humanoide mamadísimo y es de color moradito, mi color favorito. Y mide aproximadamente, no saqué la medida exacta, güey, pero supongo que ha de medir unos 3 metros de altura, más o menos. Es muy grande, güey. Es muy grande, eso sí. Pero bueno, vamos con la historia de Alistar. Cómo surge este personaje, de dónde sale. Aquí vamos, ¿están listos? Rosito, para complementar lo que dijiste, pues según lo que estoy viendo aquí, Ujú. más o menos mide 3 metros con 17. Ahí está. Está No le bien. jerré con mucho. Dejen Ahora respiro. es bastante grande. Sí, es muy grande, güey, esa mierda, güey. Está mamadísimo, güey. Está Sí, yo también mamadísimo. estoy viendo las imágenes y yo lo veo, me causa un poco de temor también este personaje. Ya me intriga saber qué es lo que van a contar a través Se de ve su muy historia. malo, güey, pero te vas a dar cuenta que no es tan así, güey. Es un pan de Dios ese personaje. Uf, es un... Amo la historia de este personaje. Necesita tener más lore este personaje, güey. Iniciemos con la historia de Alistar. La historia nos lleva a las montañas de la Gran Barrera. Se encuentran en el continente de Valoran, al sur. El podcast pasado hablamos de Piltover y Sound. Más o menos por ahí, güey, un poquito más al norte. Hay unas montañas, güey, y pues aquí es donde viven todos los minotauros, güey. Viven tranquilos, son distintos clanes de minotauros. Y entre estos clanes, pues a uno de ellos pertenece Alistar. Y es muy conocido, güey, el Alistar porque es un pinche torote aparte, o sea, que sobresale de los demás, güey. Todo el mundo le tenía miedo, güey, o lo respetaban sus compañeros minotauros. Y los que se enfrentaban a él, pues salían muertos o lastimados, porque era un chingón. Los minotauros se dedicaban a proteger las rutas comerciales que llegaban a la antigua ciudad de Zaun. En este entonces aún era Zaun nada más, no existía Piltover, no había esa división aún. Así que estamos en tiempos un tanto antiguos en el universo de LoL. Entonces protegían las rutas comerciales, güey, de bandidos, yo qué sé. Y Alistar quería como que su pueblo interactuar un poquito más con los humanos, porque los miraban como bestias y se mantenían alejados.
básicamente. Entonces, en este tiempo también estaba la expansión noxiana. Con todo, güey, a tope, güey. Para los que no sepan, Noxus es un imperio. Ya lo habíamos hablado también. Son como los romanos, güey, más o menos. Porque andan por ahí conquistando tierras, Archie. Vienen los güeyes, les dicen, no, queremos tu terreno si no te unes a nosotros. Los matamos o tal y tal cosa. O sea, son unos culeros, güey, que van ahí conquistando tierras. Y quieren expandirse, básicamente. Roma, güey. Son Roma. Los puedes comparar con Roma, güey. También los puedes comparar con los nazis, güey. Más o menos por ese estilo, va. Los comparo con Roma, los comparo con los otomanos de la antigüedad. Exacto. ¡Hala! Ajá, güey. Entiendo. Ok, entonces todo chill, ¿no? Estaban los minotauros, güey, haciendo cosas de minotauros. Que no sé qué harían, pero... Se perdían en laberintos. Exacto. Se estarían corneando. Ahí peleándose con los cuernos, güey. Y... Seguían capas rojas. Exacto. Pero bueno, estaban los noxianos con todo, güey. Y muchos pensarán, seguro los noxianos llegaron con los minotauros y los quisieron conquistar. Pero no, güey. Llegaron los noxianos y era, en especial, la líder de este pequeño grupo de noxianos era una emisaria, güey. Su nombre era Lady Tewain o Tewain. Ay, discúlpenme si lo estoy pronunciando mal, discúlpenme, pero es Tewain o Tewain. Es como Swain, pero con T en lugar de S. Tewain. Y es una emisaria, güey. Es una mensajera, güey. Entonces, llega la emisaria, güey, ahí a las montañas. Llega y empieza, pues, a hablar con los clanes, ¿no? Con los primeros clanes que se topó. Y el mensaje que traía Noxus para los minotauros era: necesitamos su ayuda para ir a conquistar un pueblito que se encontraba al este del continente. Entonces pidieron básicamente ayuda a los minotauros para unirse a sus filas, a su ejército y luchar al lado de los noxianos. No fueron directamente a conquistarlos ni nada por el estilo. Querían reclutarlos. Entonces muchos minotauros dijeron: pues Simón, qué chido, de esta forma vamos al fin a tener reconocimiento, ya no nos van a ver como bestias, vamos a ser parte del imperio noxiano. O sea, todo lo veían bien, güey. Eso es como que contradictorio, ¿no? Porque no los quieren ver como bestias, pero para hacerlo se meten a un ejército. O sea, sí, exacto. Como que no piensan muy bien esos toros, no son muy inteligentes, que digamos. No, es que si nos ponemos nosotros a remontar en la historia, si lo comparamos, volvamos a compararlos con los romanos. Había muchos pueblos que se unieron a Roma por el prestigio que estos tenían y por las cosas que podían obtener a través de ellos. Claro. Así que también. yo creo que acá los minotauros también, como querían obtener querían vivir mejor, querían obtener un mejor prestigio, se metieron con este imperio para ganar algo, o para defenderse, o para sentirse más seguros. Sí, eso, exacto. Justo lo que dice Archie también son buenos puntos, que no menciona tal, pero también son puntos que pudieron haber sucedido, son puntos clave. Aparte de lo que decía, el reconocimiento, güey, que al fin los reconocieran como algo, que no fueran simples animales en las montañas que andan ahí nada más. Querían... Y supongo que tener a Noxus de enemigo no creo que sea tan favorable para ellos. Claro, exacto. También era como les digo, si rechazabas al imperio noxiano, era sangre. Básicamente. Claro. O sea, te preguntaban, pero en sí solo tenías una respuesta. O sea, es como los persas contra los griegos. Las peleas de las guerras médicas. Los persas decían lo mismo: ¿te unes a nosotros o hay guerra? Lógicamente los griegos decidieron que haya guerra, pero acá nuestros amigos los minotauros fueron más astutos. No querían sangre, querían vivir. Muy bien. Claro, Cody? algunos querían vivir. Porque corrió la voz, güey, más adentro de las montañas, a donde se encontraba el clan de Alistar, güey. Y Alistar, güey, no le gustó tanto la idea, güey. Dijo: no, ¿sabes qué, güey? Estos putos, yo me he enfrentado a exploradores noxianos
los conozco, sé cómo son muy astutos, siempre quieren sacar algo, güey, algo malo, son traicioneros. Él ya sabía cómo eran los noxianos, güey. Y dijo, ¿saben qué? Nosotros no nos vamos a unir, no pienso arrodillarme ante ningún imperio, no vamos a trabajar con ellos. Básicamente eso, güey. Entonces, reunió... Uy, ellos eran los espartanos, ¿eh? Sí. Ellos eran los ¡Ah! ¡Qué espartanos. bueno que dijiste eso, güey! ¡A huevo! Sí. Ellos eran los espartanos en las guerras médicas. Ellos son de Esparta. Sí, güey. Justo eso, güey. Entonces, Alistar reunió, ojito aquí, 50 de sus mejores guerreros, güey. Dijo, vamos acá, vamos a hablar con esa emisaria, a ver qué nos tiene que decir. Y fue, güey, hacia donde vieron venir a los pinches, el ejército noxiano, güey, acá todos se estaban acercando, ¿no? Entonces juntó a 50 de sus mejores guerreros, güey, y fueron, güey, a toparlos. Entonces llegó allá Alistar todo chingón. Bueno, pues, ¿sabes qué? Pues no pensamos unirnos a ustedes. Tristemente, güey, estaba así sus filas, güey, de pinches torotes mamadísimos contra los noxianos, güey, que eran un chingo, por cierto. Pero me imaginé yo en mi cabeza justo eso de la película de 300, güey, los muy pocos, pero muy chingones contra un ejército chingoncísimo, grandísimo. Igualito, hermano, Sí. ya me lo imagino. Ahí con Leonidas enfrentándose a Rey Damián, yéndose con todo, con 300 contra 1.000.000. Alucinante. Es increíble, bro. Pero tristemente, güey, o sea, estaban ahí ¿Qué ya pasó? encarados, güey. Y como les dije, los otros minotauros, los otros clanes, aceptaron, güey, unirse a los noxianos, güey. Y recibieron paga también, ¿eh? Recibieron plata, es otro factor del cual no hablamos. Los noxianos les pagaron también para ser parte de su ejército. Entonces mira a Alistar, güey, que lo empiezan a rodear también los clanes de minotauros, güey. Entonces ya estaban rodeados, básicamente, y eran muy pocos comparados contra todo Noxus y los otros clanes. Y pues ni modo, tuvieron que pelear, güey. Alistar no se iba a echar abajo. Entonces fue una pelea muy corta, güey. Tristemente fue muy cortita. Lo que sí pasó, güey, es que Alistar tomó el cráneo de la emisaria esta, la Lady Twain, y lo aplastó, güey. La mató, güey. La tomó y la apachurró la cabeza y le hizo mierda, güey, básicamente. Pero duró muy poco la pelea porque, como les digo, eran un chingo. Aparte eran minotauros también contra 50 solamente. Y Alistar y los pocos sobrevivientes que quedaron, pues, terminaron encadenados. Tristemente. Bueno, después de esto... Como la imagen. Sí, los encadenaron, güey, los llevaron prisioneros. Se resistieron y los emprisionaron según porque los acusaron de incitar rebelión. Y ya, los encadenaron. Y se los llevaron a las arenas de los gladiadores, güey. Es por esto que también digo que tiene mucha relación con los romanos. Porque tienen arenas, güey, para prisioneros donde los ponen a luchar, güey, a muerte. O sea, tenían su coliseo romano, mejor Tenían su dicho. coliseo, exacto. Es un coliseo, básicamente. Me suena a que la historia de Alistar, o la continuación de la historia de Alistar, va a ser muy parecida a la de Spartacus. Uf. ¿Así? Dios santo, vas a tener que contar eso también, Cody. Esperemos que tenga continuación, bro. Esperemos. Esperemos. Continúa. Ok, Ya bueno. me intrigaste. Llegan al coliseo, güey. Alistar, no sé el número exacto de otros minotauros que estaban con él que sobrevivieron, pero pongámosle que sea un grupito de unos 10 minotauros aparte de Alistar, más o menos. Y llegan aquí a las arenas, ¿no? Al coliseo. Para su mala suerte, güey, de estos vatos, en Noxus estaba ocurriendo un evento, una especie de feria que se llamaba La Carnaza, que era luchas a muerte, güey. En la arena, güey. O sea, era el festival de las luchas a muerte en el coliseo. Para la mala suerte de Alistar. Entonces entran, güey, llevan a los minotauros. Ya los sueltan ahí en el coliseo, güey. Y empieza a escuchar los cánticos, güey, de los espectadores, güey, que imploraban sangre, güey. Querían ver pinche lucha, güey. Y Alistar les dijo a sus minotauros, no saben qué, no peleen, no hay que darle gusto a estos vatos, no vamos a pelear, hay que mantenernos firmes aquí, no nos va a pasar nada, pero tristemente, o sea, es muy triste, güey. Los empezaron a jalar básicamente con cadenas y meterlos a la arena y a luchar, güey.
a luchar contra otros gladiadores. Duró 21 días. Duró 21 días de luchas sangrientas a muerte. Para cuando terminaron esos 21 días del festival, el único que sobrevivía, pues, era Alistar. Todos los demás minotauros ya habían muerto, güey. Los habían matado. Les tiraban comida, güey. Les tiraban rocas del público, güey. Los trataron muy, muy gacho, güey. Portaron muy culero con ellos. Y Alistar estaba emputado, güey. Estaba emputadísimo. Estaba enojado. O sea, lo soltaban y mataba a todo el mundo en el coliseo, güey. A todos los que le pusieran enfrente los empezaba a matar. Hasta que un día, pues ya lo regresaron a su jaula y el vato estaba encabronadísimo y se acercó una niña, güey. Se acercó una niña. Su nombre era Ayelia. Y Alistar hizo la finta, güey, de lanzarse contra su celda, güey, asustarla y todo el pedo acá. ¡Arr! Todo enojadísimo, güey. Pobre Alistar, estaba encabronadísimo. Miraba a todos los humanos con odio, güey. Porque había perdido todo, güey. Hay que ponernos también desde el punto de vista. Solo quedaba él, Sí, era el de su último. tribu. Era el último de su tribu. Justamente. ¿Era entonces el último de su tribu? O sea, ¿no era el último de la arena? No, el último de su tribu. Bueno, Significa o sea, que- de los minotauros que capturaron, Ajá. él era... De los que estaban con él en su tribu, él era el último que había quedado. Los otros ya los habían matado a todos. Ok, entonces el pueblo de Alistar sobrevive, por decirlo de alguna forma. O sea, me queda la duda. O sea, los que se quedaron posiblemente se aliaron a los noxianos. Los de los 50 que no fueron a... Los 50 que fueron con Alistar, todos murieron. Su pueblo en sí no se sabe muy bien qué sucedió con él. Posiblemente los mataron o posiblemente se aliaron al Imperio Noxiano. No se sabe con exactitud qué sucedió con él. No hay texto ni nada que hable sobre su tribu. Ah, no, o sea, la tribu de Alistar no solamente son no solamente son los espartanos, sino que también son los Saiyajin. ¿Qué pasó? ¿Se unieron con Freezer y los mataron a todos? Sí, la tribu, pues supongo que la tribu son los niños, las mujeres, los ancianos que se quedaron que no fueron a luchar al lado de Alistar, básicamente. Entonces todavía debe haber más gente de la tribu de Alistar. Posiblemente, sí, posiblemente. Pero bueno, conoce ¿Qué a más la pasó? chica Ayelia, güey. Y la niña, güey, miraba al pinche Minotauro ahí enojadísimo. Ella no reaccionaba, güey. Estaba como que viéndolo nada más. Esta chica Ayelia también era víctima de Noxus, güey. Era una sirvienta. Noxus también había tomado su tierra y se quedó sin nada. Tenían esa similitud. Entonces siempre que terminaba de pelear Alistar, siempre que terminaba de matar unos 15 güeyes y regresaba a su jaula, ella iba con él. Y poco a poco Alistar como que se fue encariñando con ella. Ya no le rugía, güey. Como que fueron hablando y la chica le decía pues que se calmara, que todo iba a estar bien. Lo calmaba, güey, básicamente. Se hicieron amigos, de cierta forma. Entonces la niña, güey, le dice... Estaba cansada, güey, del trato de los noxianos. Veía como Alistar estaba puteadísimo, güey. Tenía cicatrices, tenía golpes de rocas, le lanzaban basura, comida, de todo. Estaba muy herido. Y le hizo un plan para escapar. Y le contó un día el plan a Alistar. Y Alistar dijo, no, pues cámara, vámonos, hay que escaparnos. Ya está la chingada también. Tenemos que salir de aquí. Entonces llegó una noche, güey. Y a Yelia le daba la llave de su celda, güey. ¿Cómo la consiguió? No lo sé. Pregunten, no lo dice la historia. Pero consiguió la llave de la celda de Alistar. Entonces la abre, güey. Ya se salen, ¿no? Se salen a escondidos. Y se acercan hacia un río donde hay un barco esperándolos. Bueno, no esperándolos, pero había un barco en el que Ayelia había planeado que ahí se iban a escapar juntos. Entonces van hacia el río, güey, y de repente salen de la sombra unos pinches noxianos. Y los rodean y pues Alistar dice, no, pues pédate, déjales parto la madre y ahorita te alcanzo. Entonces Alistar se lanzó contra los noxianos, aparte de que estaba cegado por el odio, güey, por el coraje que les tenía. Porque al fin podía matar noxianos. Todo este tiempo en las arenas, güey, se estaba enfrentando a otros prisioneros, a otra gente.
pero no contra noxianos. Entonces aquí ya podía enfrentarse contra ellos y desquitar toda su ira, güey, contra ellos. Entonces les A ver lanzó. quién lo para ahora. Sí, güey. Se les lanzó y peleó con ellos un rato, güey. Hasta que, pues, los mató, güey. Pinche Alistar mamadísimo. Los terminó matando a todos. Pero para cuando los mató, güey, volteó y el barco ya se había ido, güey. Y a Yelia también, güey, tristemente. Se quedó Alistar ahí. Se quedó ahí, güey. La niña se fue en el barco, güey. Y él no alcanzó a irse con ella. Va. La niña lo utilizó como distracción, ¿no? Para evitar los soldados noxianos. Uy, no sé qué opinen aquí. Podríamos debatir varias cosas. Una es que se haya subido al... Es que dice también el texto que ella se la pasaba gritándole. O sea, hablándole a Alistar, pero él estaba como que muy metido en la pelea, que no le escuchaba, estaba muy enojado peleando contra ellos y él estaba grite que se viniera, pues, que viniera con ella. Ah, ok. Y Entonces Alistar el no barco escuchaba. zarpó. Sí, zarpó, básicamente no alcanzó a subir al barco. No. Entiendo. Ujú. ¿Y qué fue lo que pasó después, Cody? Cuéntanos. Después, esto es una historia muy cortita, ya casi acaba. Alistar siguió a pie hacia el sur. Siguió caminando al pie hacia el sur como fugitivo de la ley noxiana. Entonces intentó evadir. Pero al poco tiempo, esto es lo bueno, hubo un cambio de poder en Noxus. Tuvieron un nuevo emperador, un nuevo general, un nuevo líder. Y como que se les olvidó a todo el mundo. Sucedió algo muy importante en el imperio, que se les olvidó el Minotauro. Como, ya no lo siguieron. Entonces pudo escaparse y ser olvidado fácilmente de los perseguidores noxianos. Y ahí termina. Alistar ahora ronda por el sur de Valoran, que es el continente, por los desiertos, por ciudades, y se la pasa preguntando por Ayelia. Y ayudándole a... Seguro que esos soldados eran noxianos, porque a mí me suena que son mexicanos, mono. Es que, ¿cómo te olvidas del mejor gladiador de tu rancho? Aparte, 3 metros y en un radiante color morado. ¡Qué diantres! Sí, eso sí. Pero bueno, noxianos, bro. Bracito, Dime. ¿sabías que al mismo tiempo que Alistar queda o lo meten a esas arenas, también estaba Jinsao y se hicieron amigos? Eso es lo que no sabes. A ver, Órale. cuéntanos. Pues es que básicamente en los datos curiosos de Alistar Ujú. aparece que está cerca de Jinsao, que también fue capturado y también lo colocaron a pelear, igual que Alistar. Y ellos dos se hacen amigos, pero es la única información que aparece. Sí tenía un poquito de... Sí había visto un video que hablaba de ellos dos juntos, pero creo que habla más de sus historias por separado y sí está esa mención de que se hacen amigos. Oh, y de seguro Alistar le enseñó a empujar a sus enemigos, por eso la ulti de Xin Chao se parece a la habilidad puede esta ser. de Ali. Eso es una curiosidad muy curiosa, ¿ah? Xin Zhao es otro campeón de LoL, Archie. Es un Ya. campeón demasiano, que es de una ciudad rival de los noxianos. Pero ya hablaremos de Xin Zhao en otro podcast. Pero Yo bueno, tengo algo aquí bonito, a ver. y es que dice lo siguiente: Alistar el Matador es un homenaje a la historia de Ferdinand el Toro, que narra la historia de un toro que prefería oler las flores antes de participar en las corridas. Uy, sí, yo vi esa película, está muy guapa. Ojito. No había escuchado esa peli, güey. ¿Está chida? Sí, está muy chida. Está ¿Pero muy es buena. animada o es un...? Es animada en 3D. Ah, ya. Como para verla, ¿no? Sí, estaría bueno verla. Referencia tal de que Alistar. ¿Qué tal que Alistar haya quedado enamorado de esa chica y por eso pregunta tanto Es que por él? puede ¿De ser Nayeli? que se encariñó mucho con ella. Sí, es que ahora Alistar, como les digo, se la pasa ayudando. Pero no solamente se la pasa preguntando por ella, también intenta incitar la rebelión a los pueblos a los que va. Los intenta hacer que se levanten contra Noxus, básicamente. Y también se la pasa preguntando por ella, porque la anda buscando. No se sabe qué sucedió con ella, tristemente. Yo no sé si este dato sea real, pero dice que Alistar fue uno de los 3 defensores que intentaron detener a Renekton para que no llegara donde su hermano Nasus.
A la bestia. Ujú. Entonces supongo que el Pero lore- eso tendríamos que checar qué lore es ese, porque el lore antiguo de Alistar es muy diferente. sí, pero puede que exista la posibilidad de que esté en el mismo lore de estos dos hermanos. Ujú, O sea, que luego de que escapó, fue y se metió por allá de alguna extraña forma. claro. Pero bueno, ahí está la historia de Alistar. ¿Qué les pareció? Muy cortita, lo sé. Muy triste, muy Está, triste. está guapa. Tengo ganas de jugar con Alista y armarlo críticos, mano. Sí. Y ahí está, Archie. ¿Se respondió tu pregunta del defensor o no respondió tu pregunta de por qué significa el nombre Alistar? Significa el defensor. Sí, en realidad sí, estoy entendiendo ya por qué era defensor. No era defensor de una tierra, sino era defensor de su tribu, que Sí. lastimosamente como defensor, a mi parecer, fracasó. Pero a través de esta niña, Nayeli, de repente creo yo que encontró otra manera de cómo hacer honor a ese nombre que él tiene. Ujú. Sí, Y esperemos que algún día la porque, encuentre. porque se la pasa defendiendo a las víctimas de Noxus. Es algo que sí menciona. Además, mono, yo creo que vamos a saber más de Alistar en el lore de otros campeones porque esto de que se va vagando, o sea, va a pie. Entonces me suena a que a lo largo de sus vagancias se va a encontrar con otro montón de campeones. O sea, va a participar, como dijo Naru, en esta evitando Estaría muy terreno chido, güey. con Estaría muy chido. Y espero que sí, mientras más vaya creciendo el lore de LOL y el universo se vaya expandiendo, que... Y va a suceder, güey. Va a haber mucho más historias entre los campeones. El lore va progresando y es lo bueno, ¿no? Que vamos a conocer cositas nuevas mientras pasa el tiempo. Bueno, yo les voy a dejar aquí una skin que se llama Alistar desencadenado. Creo que luego el presito la va a pasar. Que antes se podía conseguir gratis suscribiéndose al canal y dándole me gusta a Riot en YouTube. en Facebook. No, ¿en YouTube? No, en Facebook era Tristana, cierto, cierto. Era Sí, en YouTube. y Y es... supongo que así es como salió Alistar luego de todas las peleas. Yo tengo la skin. Yo ni eso tengo, pero se le ve bastante imponente a Alistar ahí. Demonios. Sí. Ahora mira. Al inicio, Naru colgó una imagen. Yo lo vi como un ser imponente que hasta incluso daba miedo. Pero ahora que estoy viendo la otra imagen y estoy volviendo a ver la primera imagen, yo ya no siento que me está dando miedo, sino yo ya siento que él está queriendo proteger algo. Me transmite eso. Su propia vida. De hecho, a mí me cambió un poco el punto de vista porque yo lo tenía entendido como un pan de Dios al mono, pero nada, el vato es un guerrero con todas las de la ley. Sí, Según el lore, Sí, porque en el juego solo curas y empujas. sí. Pero es que no quería hacer eso. Él quería ser libre, él no quería meterse en peleas ni nada. Ajá. Y se enamoró, creo, no sé, eso Pero es que no espero. sabemos... No, no es amor, es un torote de una raza bastalla o una rama de las bastallas con una niña. Es Uy. más bien, no, es más no. bien algo, yo lo entiendo más bien como una relación de amistad o algo paternal. Sí, exacto, eso. Yo lo veo Sí, más así como algo paternal, como dice Igor, porque sí es una yo niña también lo pequeña. veo, yo también lo veo así. Pucha, Naru, qué enfermo, Dios mío. Ah, no, no lo había pensado. Parece que Naru también es furra. No, Sí, sí. Chan, chan, chan. Pero qué bueno que tocas eso de los Bastaya, Igor. Me iba a pasar a hablar de eso. No son, bueno, aún no se conoce porque recuerda que habíamos hablado que había un total de ¿cuántos Bastaya Shy Ray? ¿No recuerdas el número, Igor? Eran como 17 por ahí. Pero no hay tantas No. tribus, o sea, hay tribus desconocidas aún. Quizá en un futuro Rito diga, no, es que sí, los Minotauros también son Bastayas. Porque uno de los Bastaya Shy Ray era un torote, pero no se sabe aún.
por el momento siguen siendo su propia raza, aparte, no son Bastallas. Pues es fácil de saberlo. Si realmente son Bastallas, van a vivir, son entonces una raza longeva, porque los Bastallas, no importa de qué tribu sean, me parece, viven mucho tiempo, ¿no? Sí, ese es otro dato, los Bastallas. Así que no sé en teoría cuánto vivan los Minotauros, güey. Uh-huh. Permanecerá como un secreto hasta que Rito se decida a escribirlos. Pero no sé si en esa historia está, pero se llama El diario de campo de Edward Santangelo. Sí, creo. que habla de los Bastallas, ¿no? Uh-huh. No sé si ahí está esa información. Uy, está bueno. Hay que darle una checada, ¿eh? Sí. Sí. Y también creo que muestran como un árbol genealógico de toda la línea de los Bastalla. Sí, está muy bonita. Pero bueno, ahí está. ¿De qué campeón les gustaría hablar la próxima semana? Esta semana no tuve mucho tiempo fue semanas de exámenes, por lo que dije, necesito un campeón que ya me sepa la historia y que sea cortita la historia y que pueda contarla así, que me la sepa bien, pues. Y pues dije, Alistar, es el momento perfecto para contar a Alistar y su historia está muy chida. Es muy triste, pero está muy chida. Es muy buena. Así que no sé qué campeón quieran cubrir la próxima semana. No hemos ido a Johnny aún. Estaría bueno hablar de Shen, quizá. Nos falta también hablar de los de Shurima. Es que Akali, el problema con Akali es que tiene un chingo de relación con otros campeones. Entonces, si empezamos con Akali, sería mejor empezar de primeras con Shen. Para explicar un poquito acerca de su clan. Y después de Akali. A mí me gustaría escuchar la historia de este campeón que conoció a Alistar cuando estaba encarcelado. Xin Zhao. ¡Uy, qué buena idea! No, sí, me parece bien. Xin Zhao es bueno, y no hemos cubierto Demacia tampoco, así que estaría muy bien. Cierto. Como para de paso, de esa forma estamos sabiendo un poquito también lo que ha pasado con Alistar. Ahí de repente sabemos algo más. Estaría muy bueno hablar de Xin Zhao. Estaba pensando Garen, pero no, Xin Zhao es mejor, tienes toda la razón. Voy a proponer algo, chicos. Si este canal es nuevo, el canal de YouTube de los podcasts, ¿no? Entonces, si este video llega a los 10 likes, no puedo pedir mucho, hago un fanart de Alistar. ¡Ojo! Oh, ok. Me parece. Perfecto. Bueno. Ya lo oyeron, manda. Así que bueno, estén atentos. Subimos videos y audios de Spotify, en Apple Podcasts, en todo. Donde quieran escuchar podcasts. Si están por ahí haciendo tarea algún día y quieren escuchar algo, pues escuchen La Fogata de Bran, de sus amigos los de Chaos Kingdom. Y muchísimas gracias, Brosita, por estar aquí nuevamente en otro podcast. Ay, un gusto. Ahí está la Brosita querida. Y también a Igor, que siempre está aquí acompañándonos todos los días, cada uno de los podcasts. El host. Gracias, bro. Chan. De nada. Me gusta. Está guapo esto. Y Archie. Espero que te haya gustado, bro, primer día aquí en La Fogata, ¿qué te pareció? Hermano, primer día que estoy aquí en La Fogata y espero que no sea la última vez. Ya estoy esperando con muchas ansias el siguiente podcast y espero que se repita y espero que sea tan genial como el del día de hoy. Muchísimas gracias, bro, un honor tenerte. Y también agradecerle a los 6 personitas que nos están escuchando y mencionarle a los demás que nos estén escuchando en otras plataformas cuando esto se publique el jueves, que si quieren unirse a Chaos Kingdom estará un link en la descripción de todas las plataformas. Ahí es donde hacemos el podcast en vivo. También pueden conocer personas, jugar con ellos, ver películas, lo que quieran. Es nuestro servidor. Y bueno, eso es todo. Eso ha sido todo por hoy. Que tengan un excelente día. La fogata ha terminado. Voy a soplar. Qué bello. Nos vemos, gente.